Для сказки мы сейчас сделаем декорацию. Мы сделали для нашей сказки телегу, сосуд и самовар.